Bueno, en el día de hoy vamos a hacer slime. ¡Yujú! Nos voy a poner acá. Esta es una prima. Me va a ayudar. Empecemos. Ok, los ingredientes que necesitamos: Pegante, pegante, obviamente, colorante, bórax, pero ya está disuelto. Por acá. ¡Ay! Aquí está la cámara. Esto es la cámara. Ok, tenemos que ¿Qué conste? Esto es así. con mucha fuerza. Es una modelo, ¿cierto? Ok, ¿estás buscando algo? Listo, vamos a hacer poquito por si no nos queda. Solo eres funciona, pero ya. ¿Nos lavamos ahorita? Un problema. No contábamos con eso. Vamos a echarle colorante. En otro video vamos a hacer ya, yo lo bato. Espérate que Echando el bórax. que coloque uniforme. Dejen en los comentarios si quieren que ella me explique por alguna vez el ¡De nuevo! Miren, falta un poco más de pegante, pero ya queda. Falta ya el bórax. Ok, yo sigo batiendo y batiendo. Ella estaba loca. La bonita y ella es la creía. ¿Y ya? La bonita. Bueno, como les decíamos, Me salió una pepa en un ojo, pero es por dentro del ojo. Eso es lo malo, que me salió una pepa en un ojo. La tengo acá. ¿Ven? Están hablando con los perros en vez de decir wow, wow. Tiene que hablar como uno. Y aquí seguimos batiendo y no queda forma de slime. mira, acá dice agua severo. Mira, fría como la nieve, me congela. Si me toca, sé que me eleve tanta nieve toda la ciudad. Si quieren que hagamos un video cuando terminemos eso, denle muchos likes. Pero vamos a hacer igualmente el video de el reto de los 7 segundos. Ya estaba quedando el slime. Un problema de nuevo, le echo más bórax y ya estaba quedando slime. Échale más pegante. A ver. Échale más pegante. Y si no nos queda, ¿qué hacemos? Botarlo con ¿Y dónde? todo. La sola con todo esto. No, ¿y con qué lo vamos a botar? ¿Sabes qué? Elijo yo botarlo. Estuve lavando esto. Limonesos, esto fue un fracaso total. Un fail. Lo voy a botar con todo esto. Me asusté. Primonesos, digo amigos. Bajo lovers. Que son ups de esto. Ay, no. Ok. Espero que les haya gustado y bueno, no se les olvide suscribirse en mi Facebook como Majito Prieto, en Musical.ly como Majito Prieto, 1, 2, 3, 4, 5, en Instagram como Majito Prieto, tú, Como Marujita Feliz en Musical.ly y en Instagram también. Marujita Feliz. Los amo.